contarles una vieja historia de hace muchos años. La primera vez que yo llegué, el primer viaje que hice a América, mi primer destino fue Río de Janeiro. Y bueno, luego lo mejoré, luego fui a otros sitios. Pero aquel viaje, aquel encuentro con Río, la verdad que fue extraordinario, impactante. Aparte de que fui al viejo Hotel Gloria, ¿te acuerdas, Miralles? Fuimos al Hotel Gloria, era fantástico, en la playa Botafogo. Abrías la ventana, todo campos de fútbol. Todo campos de fútbol, todo el rato jugando. Yo no estoy jugando a fútbol de muerte, todos. Una cosa increíble. Bueno, allí, aparte de fútbol, también vi un espectáculo que me dejó marcado para el resto de mi vida. Fue el espectáculo de Wilson Simonal. Aquel espectáculo generó en mí un sentimiento profundo que no me abandonó jamás: la envidia. Les contaré. Sala llena, maravilloso auditorio. Salía una banda de aquellas fantásticas con 65 percusionistas, una cosa extraordinaria. Y aquel muchacho de color haciendo cacho, pavo, moro, ahí estuvo picado. Y toda la gente alababa en su suave Deus, y él se iba. Se iba al bar, en serio. Estaba cantando y él se iba al bar. Y la gente seguía cantando. Hasta el final. Cuando acababa la canción, él volvía. Y saltaba. Y la gente volvía. Y volvió a empezar. Tengo una avenida y todos. Y así. Así estuvo 2 horas. En el bar, 2 horas en el bar. Y yo me dije, ostras, cuando sea mayor, yo quiero ser como Wilson Simonal. No, ni Sartre, ni Saramago, no, Simonal. Y ustedes hoy han dicho un poquito que el sueño de Simonal se realizara y me han hecho un poco más bueno. Ya estoy un poco menos sentido. A solicitud de alguien, no sé quién, pero no empecemos. La canción que sigue, alguien la pidió y es una canción que quiero dedicar muy especialmente a todos los catalanes que viven en la Argentina y a todos los argentinos que en algún momento compartieron nuestra tierra catalana. Jo me l'estimo encara, plegats van travessar una porta tancada. Era com us ho podré dir, era tot el meu món allò
paraules d'amor senzilles i sempre, on sabíem més